Таатта улууһугар быйылгы кыстыкка 11 хотон үлэҕэ киирдэ. Ол курдук Уолбаҕа тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарар кооператив 220 ынах сүөһү турарыгар анаммыт улахан комплекса арылынна. Туймаада ФАПК сакааһынан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин улуус салалтатын өйөбүллэринэн олоххо киирбит саҥа тутуу туһунан Жанна Бурмистрова. Комплекс бастакы уочарата ол эбэтэр 100 төбөҕө анаммыт аҥаара хочуолунайа 2012 сыллаахха Полюс Холода тэрилтэрэн ыытыллыбыт. Иккис аҥара 120 ынах сүөһү турар миэстэлээх хотоно итиэннэ 24 төрүүр ынах уонна субан сүөһү баайаллар сирэ 2015-кэ түмүктэммит. Бу бары өттүнэн илии үлэтин чэпчэтэр толору механизациялаах аныгы ирдэбилинэн бырайыактаммыт тутууну маныаха хабааннаах үлэни ыыта үөрүйэх ИСК Союз тэрилтэ сүрүннээбит. Металлическая конструкция, основата каркаһа, утепление это, обшивка это будет сэндвич панель диэн бэйэтэ сборная. Ынах сүөһүнү хотоҥҥо көһөрөн үлэһиттэр бары механизм туһатын эт бэйэлэринэн билэ үөрэнэ сылдьаллар. Чахчыта да уруккуга холооно суох мааны тутуу, киэҥэ-куоҥа, сырдыга, сынньанар, суунар хостордооҕо барыта саҥа үйэ ирдэбилинэн. Бастакы уочарат тутуу 15 мөлүйүөннээх эбит буоллаҕына, иккис уочарата 25 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. 10 бырыһыанын төлүөхтээтибит, 2 миллион курдук. Ону ол гынан баран бу Александр Емельевичтаах тыа хаһаайыстыбатын министерствота Москваттан субсидия туохтаан аҕаллылар. Биһиэхэ бу осенин республика түөрт хаһаайыстыбаҕа. Инньэ гынан олох табылынна мин өссө бу хотону туттаран бараммын кыратык барыстаныахтаахпын. Күн бүгүн 1990 ынах сүөһүнү, 5 сибиинньэни, 190 сылгыны иитэн туруорар, сири оҥоруунан, ыһыыны ыытыынан дьарыктанар республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх кооператив бу саҥа тутууланан, үлэтэ өссө таһаарыылаах, көрдөрүүтэ үрдүк буоларыгар эрэнэбит. Биирдии пражный ынахтан иккилии тыһыынчаны, икки аҥаардыы тыһыынчаны, үстүү тыһыынчаны ирдиирбитигэр сөптөөх условияны бу республика алтата ыытар политиката олоххо киириитин түмүгэр биһи уже ыйытык туруорар буоллубут. Бу үөрүүнү үллэстибит тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Артемьев бу бөдөҥ тутуу аныгы модельга эппиэттиир бастакы бырайыак диэн туран, өссө биир этиигэ болҕомтону туһаайда. Таатталарга мин этии курдук этэбин. Бу уойар сүөһүгэ бу Уолба эргэ хотонун туһанан СПК Тааттаны кытта эт хайысхатар үлэлээтэллэр диэн. Ол аата оройуоҥҥа биир оннук хаһаайыстыба баар буолла сөп буолар. Бу кэтэһиилээх тутууга үлэ тигинэччи баран, хороҕор муостаах холооно суох хойуннуун үрүҥ илгэ үрүлүйэ үллэ турдун. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.